Þá komið að loka þættinum í Andralandi og verður hann sá allra besti. Fallegir endurfundir verða þegar ég fer með vini mínum Tómasi á hundasýningu. Ég lesi allt morandi í tíkum hann. Tómas, nei. Ekki, sko, þetta til hú. Besta Elvis eftirherma í heimi heitir Jósef og púlsin verður tekin á honum. Ladies and gentlemen, Elvis is coming in the building. Og svo kynni ég með skemmtilustu stöðum Sinfó. Þú vilt ekki missa af heljarinn að loka þætti Andralands næstkomandi fimmtudagskvöld hér á RÚV.